Ayan o, tulong. Ito. Hello everyone, welcome back to my channel. Kakai norok na jota na kahamdang bay kananay. Tisahan hai ang morning ni simi vlog start khai kya mi horat tung mani thui simhalia. Tabok exit early morning 5 baji tongo takai no barbo shipshi bungi tongka. Ti ko yango kaisa khum ti rogri jagya ba ti hapano belai no aisri sri yati ba khumji kiyo gya ko iko khumji kiyok sokya ko hapano sina jaga khumji kari kha tam ning kai ti rok thingmo teri jagya bla iko khum pura ran sajak para nobar ship bungjak iko ono bada no kongna bagai ma phaya ang iko nobar ship bungjak na kintu tola khai asakai tung mani nang na ang bus ka phunga siri na ya phuno kana do e khumji kiyok ya khuna de mate srap cha tang si kiyok nai tung ma bagai asaka thui malia iko yango bu sem na iko khumji kiyok ya kho asu to tina ma ba sa khatini thui malia wati de babong na sito ta khai kisa morde wak no khana ni tong ang tapana sa cha ka ko bahai weather nai siwana nai nai kha iko sabela friend jong wate rok to wano angke belai ni wana kha tini tung mani uma tini buda ate kena ate kitung na tabe khata no bar ship nangi tongo ade sunai thogong to yada na iko okhomni mong sabai diduk ane kisa wow yellow color belai ni nai thogyada iko na angke khumbele na hamjaga do haipano asuk jotno khaine ni jora rok maya da haipano yellow color na thokso kana ekdom bolai bai color masang tanya da iko tawak tese aikha angke khumro bo tese bar khai ko na hadi haipano ngosi tangki jene bu bara asta ko mo paijak oisaro ko mo busok phudu do khai bar jora da pai kha hinjak sidu iko yango bahini kana de no bar sipisa aram haing to kana tabos kisa aram nangsu mona sung he khum ka go se na na rakai tam hen omo age chini gate nok ayang nogata mo chikon par khai busuka na chok nong tap pon tong ko phudu khai bar ta ping bai white bo mix tong mani wow hello Agartala bahing jakana rok Agartala rok iko nobar ship tong thogi tongka ani je kolomani joton pogoi thangpai kya osuk building gobang ma date tungya tongsina nobar ship no ani khorang kaham kai khanai de mano friends song i kayang go boini khumrong bubar lori tong khana to khayang go bang tese nobar phuno ga norong no i ko onobar ba sala ba to tongna sidu i bui baksa ka tong ma dai rok ri tong na pekya tabo khato 5:15 baji tongkha aste pa nobar ship tong thokana norkai to tong sa pekya sai malia ang to thui malia sakai no cost tong ino sakao na khari ma pekya sab gym rok khaina mo jong i ko ba gym khai mani jaga sido i ko kolam sokka tini bazar bo kisa thana hani tong ang bazar thangpor khai tung nai ta tabok asuk bazar asokya khona nai ang thangya ko i tokrok beri tong paikha nai to khai ba tabok sa aram nang si o nobar sip asuke aram nang kha tabok khai nobar bong kefan basa ya khota i kor kaisa munai tongo bonang sosai tongo pasari nai khumrok tang kai jane tabok belai wate kari ne bagai de sido ora haina ran sajak mungse iko na handi yango bhai nang na seda khumji baria ko nai mata srap cha tong hasi khum kiyok sinai iko ayang roko bo khum kiyok ya mungse asuka ang phunga siri ma ba jakha tini to jare ni school roko kare hepan mon to tene ba jakha ang tong ma bagai thui malia iko ayang go bo khum jak salda phaina ge sido i ko kasak sing dong hobli nokha kisa kosom haibo ko
sai mele wa te wa na tini wa khai phon wa si to hai pa na tung na ba ki jam te megla tai bung tong ka si do para ro gam te ni ble sala ka betlai to wa har ka kisa thanda phonga si je thanda amti weather phai tong hata ta bo tini khai to ang phatar ni simi no blog start khayo ama bora chicken bora bari tong hai banai ka te seng kai mani le bo sa bari tong mani wan charok bai shok sa jagai te kese jaga wa jaga se kai phimani tabukle bubar se balia iko singa ge jerai furuta o bore bubar rok na se kan layu na hala bukongo koili nei jerai furu school thangkang kai school lo kaisa bore bubar tongo ar bore bufang tongo a bore bufango kasa we iko bedek rok saka ge je akra rong nang kai sanlai ta jang ani kisa ka ri nei iko Agartala shahar bo busukai nok re nok hai dibana abun bakin te butung ta biang te si nobar phaijana hala iko pura baire Delhi Mumbai rong he nung tong khasi nor bu na sakai nok pung khana hala tin chimi je kasa no hurjagi tong iko ango ba sacha ka tong te si do yang waisa kai ti sei tong hata norong no phatar waisa phunuk siwano ani nok rok mang te ang thangmani phaimani rok mangsi hingke ba wana do norong no hi ko busu kai nok bang haya dana aste ke guru koi tong do ang I kona di ang ko aste kai nok re rong o ma ngai bu phangwa phangle ka sakare hingke ba tangi tung yang sina ba I ko nah dia te phang ko tong man joto stan pai siong kai I ko am sibini gudawon atin kasa kerida abu gudawon abun bagina ara khai kun nok rok tan liata ara se store hingke ba gas ni store bo tong kharo je mani rok phaike ara na store wa sha ba khamani pa marok o sabjan kaise tin sakau kasa jang rong no hor nang phunogan rog ko jap sang khata ko nunu kha ta ayang gari bo phai tong na di store ni ko ta shadu yang go bahai na hai nok gi lama na di ko hindi ba nani jo ta digi sinok na de nok mang sinok nok re nok और तंग ते राजबारी किसा नुक जगई को कुफर बा सिजक ले आता राजबारी नि गेट ओय एको बरी मा सांग मा ससा जगई ताम का फाइगान हादि को फंगाइ सिरि हाय दा आंनि नम्बर सेभ खाइजक लिया नम्बर कताल के बा WhatsApp ति कॉल खाइगरा WhatsApp ति सांग बन कॉल मा खाइसिउ मा दिनि मारं सुका कॉल माने न नंबर नांखाना ना सातसा का बा Hingkai khajani mari kising song narok bahing jaka ani Agartala phatani nok ang tisamani view no hni mangkha comment khane ni tapok pai di do khajani mari kising song sira so yang tamang tangka pura bu thaing tang ya da tapok te kisa tangkha nang morning walk nok kharsi nai zindagi na bar si chin ta kha bakhana si thik rok khai mali ya zindagi gang sai da na no bazar thana ni kisa morning walk khaite tai nei Mûya pacar bagi jenis kamu 2 3 4 5 kg Mûya tu kata saya iko orang 3 kg 3.5 kg kalau itang ke 10 taka ni milang liah nai iko mokai mo 1 kg mokai wat thoi mokai wandal mokai sana ni katal ni ti phega Mûya ni ta mokai uskang rong ni na o biji ko mara phalnai rok ni kasam na to bi phega mokai kg khukjagna 50 taka mokai khukjagya 50 taka ta motese kom hain to yada mokai khukjagya si 50 taka ba iko teke samane yang tam to khana di to kharong sang mar kana thokjaga na rakha to thokjaga to thokjak yang sai mi adu sangai to belai na thokjago 30 taka marika manai khorak sa sangana bai nang tin ka to kharong paya da ni so pai kha iko Mûya khogran du bang tabu leng suka ani Mûya hele ma rakha nang phuno ge malia Bos thang cái na di sana nih kota kaisa ya no tolong iko 哎呀，你走路走路， iko 你 iko
Masa Kótór ni bagi hoko si dubo ini dubo. Mana tabuk tam kene sai deman Satung Phwran nai. Baikai Phwran ni serani kan baikya angka jora mai ani bagai tabuk si Phwran nai Tini bo Satung to bisa hamna hamna kami ya. Uskango 5 kg Phwran ka 5 kg Mûya nai na de kisana ro. Hi ko uskango 5 kg Phwran mani dibba daya ko dibba rani ko ni tabe Satung dibba Phwran ni ne. Amsang natai Phwran dia 50 taka khayai. Ni ji Phwran mani ngai kisa norom norom ngai paina ni ngai karak karak mano abin bagai ang dam khai dam ang nop Phwran chinai hini Phwran kata. Obana Tini ang norok bai share khayo norok Tini ani Mûya na bahai angjaka comment khai pe dido ani khajani mari kisin so.